Nyob zoo ib tsoom niam ib tsoom txiv tsoom phooj ywg nkauj muam sawv daws. Hnub no tau muaj qho ceeb kam tuaj rau hauv peb hoob kas thoob thiaj na. Ces tam sim no hais tias cov phab nyaj los ze rau hauv Nplog teb no lawm, ces Nplog yeej tau ceeb mus rau tej hoo hias, mus rau tej nkas liab, mus rau tej nkas doos tej ntawd no, cov muaj neeg mus coob coob kev pob xum tej ntawd tag nrho na, nrog rau peb cov hoob kas thoob thiaj na, ces yeej hais tias kom cob cov zoo li ntawd tsam yus ho mus sib kis phab nyaj ntawd na. Ces tam sim no muaj daim ntawv ceeb kam tim hoob kas thoob thiaj kheem Xias Khuam tuaj rau hauv peb npaum li xav thoob thiaj Din Dees Lav Phu Xoom lawm na. Ces hais tias kom cob kev thauj qhua mus mus los los no, ces kom ncua tej kev yam xa qhua mus rau ub rau no ntawd, rau qhov tias tsam cov qhua txawv teb chaws ntawd ho muaj phab nyaj ces ho kis rau yus no na, ces ho sib kis no na. Ces tam sim no peb yog nkaib nam thiaj, peb cov nkaib nam thiaj los yuav tau so tag na, ces tej zaum hais txog leej nyiaj txiag ces yeej ntshaw na, tab sis mas tam sim no ceeb kam tuaj li no lawm ces ntshe yuav tau muab nws cob cia ib ntus. Es tshaj hais rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsis hais tus loj tus me los yog nej tau hnov lawm no ces nej nco ntsoov hais tias tus phab nyaj no los txog ze rau peb Nplog teb los yog txog rau peb Xias Khuam kiag lawm. Vim rau qhov tias tam sim no muaj kev tshaj tawm los rau ntawm peb hoob kas lawm, ces twb tau tias twb yog los txog rau ntawm peb lawm los yog na, ces nws twb yog kev tiv thaiv los txog rau ntawm peb no lawm. Ces tus hais tias nej tsim nyog tias tuaj rau tab laj tej los mas tuaj mus rau tom tej kev noj tshoob coob coob los yog tias tsim nyog mus mam mus, tsis tsim nyog los yuav tau tsis txhob mus thiab na, es thiaj tsis kis mob. Vim rau qhov tias yav tag los peb hnov ces yog nyob Suav teb mus rau Kaus Lim los mus rau lwm lub teb chaws deb deb sab nraud xwb yom. Tiam sis tam sim no los txog kiag rau hauv peb Xias Khuam thiab muaj npais ceeb tawm los yog tias tshaj tawm tuaj rau hauv peb hoob kas li no lawm. Es thiaj li muab tham qhia rau peb tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau hauv Xias Khuam no los ib yam, tsis yog nyob rau hauv no, nyob rau qhov twg los ib yam na, peb yuav tau ceev faj rau peb tus kheej thiab. Yav tag los peb pom cov Hmoob Amelikas mas nws sib txeeb mus yuav txhuv tom tab laj, tab sis mas mus txog ces txhuv tag lawm yom, ces cov ntse ces lawv mus yuav cia tag na. Cov es lawv xam tau ua ntej ces lawv twb mus yuav tag, muab tej khoom yuav tag lawm. Ces cov niag nyob ywj siab tsis paub dab tsi, tshaib plab mam mus tom tab laj ces khoom tag na. Ces tej Amelikas los peb saib los yeej ib yam nkaus li ntawd, lawv txawm sib txeeb heev tshaj peb cov Hmoob li lawm. Ces yus pom ces yus xav tias deb deb tsis ua li cas rau hauv yus lub teb chaws. Tiam sis hauv peb Xias Khuam no los nws muaj kev tshaj tawm li no los lawm. Ces peb yuav tau ceev faj thiab, tus muaj nyiaj es yuav yuav khoom noj tej cia los npaj yuav na, tsam cov ho npaj tag ces yus ho tsis tau noj ib yam li cov nyob tim Amelikas teb thiab. Tsis tag li ntawd los tau li ob peb lub thib los no khoom nce kim heev na nyob rau hauv no na. Ces tsis hais tej xov tooj tej dab tsi los lawv yeej nce nqi tag li lawm, vim rau qhov tias cov teb chaws xa tuaj zoo li Thaib zoo li Suav na ces lawv kaw tag na, ces tej kev mus mus los los ntawd ces lawv kaw tag lawm ces nws xa tsis tau tuaj ces khoom yeej kim lawm. Ces yog nej tsis npaj tam sim no ces lwm hnub yuav, yog tias muaj mob los txog es yeej pw cuag tsi lawm ces nws yog ib qho nyuaj na, nej mus yuav los nws yuav nyuaj lawm na. Ces hais rau peb tsoom phooj ywg sawv daws, yog tias nej hnov ces tus npaj li cas los ho tau npaj, es kom muaj kev xyuam xim es tej phab nyaj ntawd thiaj tsis raug rau peb. Cov phab nyaj es corona no ces, corona virus no ces ib yam li muaj ib co phooj ywg Suav na, nws los thoob thiaj rau peb no, nws tham qhia peb tias yog muaj ib tug mob lawm es nws los caij rau lub tsheb yus nrog caij ces yeej kim li, thiab yog tus ntawd mob yus coj qhua mus ncig ib yam li peb cov coj qhua mus ncig no na, ces koj nrog nws tham xwb ces koj yeej kim li lawm no na. Ces nws yeej tsis xaiv leej twg ntsej muag li, yog tus zoo nkauj zoo nraug, tus ntsej muag dub ntsej muag dawb los nws yeej kim tau tag nrho li na. Cov no ces zoo nkaus cov phab nyaj es poj niam thiab txiv neej yog tias koj tau mus nrog pw ces yeej kim xwb xwb li no yom, ces nws yeej tsis xaiv leej twg ntsej muag. Yog li ntawd peb ib tsoom phooj ywg sawv daws peb yuav tau ceev faj na, tus phab nyaj no mas nws txaus ntshai heev, vim rau qhov tias peb teb chaws tsis tau muaj tshuaj kho ces yog raug lawm no ces ntshe yuav nyuaj heev rau yus tsev neeg na. Muab hais li no rau peb sawv daws kom peb ho ceev faj to taub txog hais tias tus kab mob no nws yog tau kis rau yus lawm no ces ntshe yuav nyuaj heev, kom peb ceev faj thiab peb tsis txhob tawm mus rau tej qhov coob coob li ntawd. Es zoo siab ua sawv daws tsaug mloog thaum pib mus txog thaum xaus na.